Mbega wewe uzosaba ikigongwe gute udafise amahoro mu mutima? Abari kwigisha baratubwiye ati gusaba ikigongwe canke gutanga imbabazi n'Imana ibikora kuko biragoye. None mwebwe mujejwe imitima y'abantu mugiye gukora iki kugira ngo abo mwigisha, abakristu banyu, baronke amahoro ku mutima kurusha uko byari bimeze? Banza mwebwe ubwanyu mubanze mwihe ya mahoro ku mutima, hanyuma bariya murongoye muzoheza mugire icyo mubahereza, mubahe nabo amahoro ku mutima. Turi mu bihe, ndavuze nti ibihe biri imbere vya vérité réconciliation. Aha muriko muritegura, Barundi, Banyamakamba, aha muriko muritegura. Ibi ni ibihe bizoba bikomeye. Rero uretse ko bizoba binakomeye, n'ubu birakomeye. None mwebwe muriko muritegura. Ejo bundi mu gikorane bavuze bati ijambo ry'umutwe, ati nimba hariho abantu bakumerera nabi nawe umerera nabi niki, mwegerane musabane ikigongwe, musabane imbabazi, ati nk'uko Imana nayo yatugiriye imbabazi, na cyane cyane kuri wa musaraba agiye gucikana ati Imana babare ntibaje ico bazira. None wewe ibi bintu vya severe, nimba mu mutima udatekanye uno munsi, cyangwa utagerageje kugira ngo urondere ya mahoro ava ku Mana, wewe ejo bundi nugera imbere y'akabaza, aho ntibazokubona utaye umutwe, aho ntibazokubona utaye umutwe. Aha hari ibintu bigoye. Uno munsi hari umuntu yavuze ati abana barabajije se wabo ati papa, ati bijya bintu koko warabikoze? Muce mumbwira inyishu papa yatanze. Nagira ugerageza ambwire inyishu papa yatanze. Mwebwe mujejwe imitima y'abantu mumbwire ico papa yari kwishura. Ati papa, ati birya bintu warabikoze? Ndibona ko sinavuze ko ata mahoro mufise mu mitima, murabuze inyishu. Aho umwe wese aca yibaza ati none jeho, ati none jeho, ati none jeho. Aha kuri icyo kibazo umuntu wenyene afise, umuntu wenyene ndababwira afise amahoro mu mutima niwe ashobora kwishura icyo kibazo. Murabona ko ntibeshe, harabuze. Basi shira ukuboko hejuru wowe ushaka kwishura, shira ukuboko hejuru tukubone. Murabibona bantu musenga Imana, ni byiza cyane ibyo mwerekanye. Ni nkuko uvuga uti nacyo ndi umunyabyaha, nka kumwe muri Bibiliya batubwiye ati Imana ndi umunyabyaha.